Morning teenager ndiye lero tikubwerera dziko lomwe tinapitako ku South Korea. Dziko lomwe amalinena kuti lili pa top maiko amene ali safe kwambiri pa dziko lonse lapansi, kulibe ma crimes kwenikweni, koma akuti ndi dziko loti lili affordable kwa anthu ofuna kupita kaya ku holiday kumatheka ndithu sikuchita kudula kuti bwanji, koma ndi dziko la pamwamba. Nyimbo zawo, industry yawo, music industry yawo, mafilimu chani, entertainment yawo ndiyoti ikuchita boom, ikukula kwambiri ndipo anthu amaikonda. Ndiye nkhani ya lero tikamba mwachidule ikhale yayifupi, koma chakumwacho chimweka ndithu ndiye tatengani chakumwa tenticheze. Uyu ndi Yoo-Jung, tizingomuti Yoo mu chaka cha 2023 anali ndi zaka 23. Anali mwana uja kuti kaya ndinganene tofatsa sanalofatsa, amakhanga tokula mtima. Amakhala ndi bambo ake, amayi ake samadziwa kuti anali kuti. Analeredwa ndi bambo ake kufika ali zaka 12. Ali zaka 12 abambo ake anakangomusiya kwa agogo ake amuna nkuthawa, anangomutaya choncho. Samadziwa kuti abambo ake alipita kuti. Agogo ake aja analibe vuto, anamulera ndithu, koma anali mwana uja ungokhala okwiya, mtsikana okwiya kwambiri opanda chimwemwe. Ku sukulu kuja kutola akapita olo munthu muyankhule samayankha. Kusankha wake kwa mwano osati manyazi. Pale anthu ena amatha kukhala kuti achita manyazi, koma kuti amachita mwano samayankha, angoyang'ana umbali. Olo class aphunzitsa mfunsefunso atamangogwedeza mutu, koma samayankha. Kuyankhula amatha kuyankhula, koma basa anankhala ngati wa mwano chonchi. Kenako anthu anazolowera kuti uyu osamalimbana olo nkumuyankhula sayankha. Anthu anayesera nkutopa. Ndipo uliponse pomwe atakhale iyeyo amakhala ngati anthu sakumuona, ngati palibepo. Anali ngati invisible anthu basi, anthu amangopanga zawo. Moyo wake unali wina wake obowa basi, akupita kusukulu kucha azibwerera ku nyumba, analibe nzake, koma amangowerenga manovel. Ukonda kuonera kuwerenga manovel. Ndi anapeza kuti anakula pang'ono, anafika zaka 23, so chaka chatha 2023. Anapeza kuti anapanga plan, chifukwa chomwe anapangira plan imene sichikuziwika. Ati anayimbira foni abambo ake, andawapeza abambo ake, nkwazo kuti ndifuna kuti mundipepese, chifukwa kuti munanditaya. Mukapanda ndipepesa ndipanga chinthu choyipa kwambiri, chonoti chizakuchititsani manyazi. Nde abambo ake aja samamvesesa kuti anathoza chani, koma ati anawuzitsa kuti ndipanga chinthu choopsa kwambiri mudabwaso. Mu May 2023, mtsikana wina wake anayimisa taxi. Taxi driver uja anayima, mtsikana uja anakwera taxi ija, anatanyamula suitcase. Wa taxi anayesera kuti amuthandize kukweza suitcase ija kuti ayike mgalimoto, koma mtsikana uja ananena kuti iya musavutike nditani, ndiyikweza ndekha. Nde anakwera mgalimoto, suitcase anaoneka ngati anavutika kuyikweza kumbuyoko. Anayikweza yekha ngulowa mgalimoto. Nde ananena kuti mukandisiye ku park ya ku Busan. Wa taxi uja anayendesa galimoto mpaka kupita kumene kucha kunali madzulo. Anakafika ku park kucha, kunali mbali ina kunali tchire. Mtsikana uja anatuluka mtaxi muja, ananyamula suitcase ija anatuluka. Wa taxi uja ankafuna azibwerera, koma anatuluka kaye kuti asute fodya, ndi anasuta fodya. Mtsikana uja anapeza kuti watulukira wabweraso ndi suitcase, koma ano ulendo uno suitcase ija amaoneka kuti akuyenda nayo ngati yapepuka. Nde wa taxi anamuza wa taxi uja munditenge mukanditule kumene mwanditenga kuja. Wa taxi uja palibe vuto ndikubwereraso komweko. Basi wa taxi uja kutsekulaso kubuta ali odi ndikuthandize kunyamula suitcase, nkuzayigwira suitcase ija. Mtsikana uja kuti iya musayigwire ndipanga ndekha. Nde ananyamula suitcase ija yekha nkuyika mgalimoto, kutseka buti ija nkukwera mgalimoto. So wa taxi uja anamva m'manja bunyowa, anayang'ana m'manja chifukwa choti kunali mdima panja sanaone bwinobwino, koma atalowa mgalimoto uja anayang'ana anaona kuti m'manja mwake muli magazi. Sanayankhule, sanadabwe, anangochita start galimoto kuyiyendesa bwinobwino. Nkukafika pamene mtsikana uja amati akamusimba uja anamusiya, mtsikana uja anatuluka. Atangotuluka wa taxi uja anayimba foni ku polisi, kunena kuti ndaona zinthu zodabwitsa. Mtsikana nkufotokoza zonse zomwe zachitika, nkunena kuti koma chifukwa choti ndinagwira suitcase yake m'manja mwanga muli magazi. Anapita cha pathengo apo khangati wakataya zina zake, analondolera apolisi aja, anaona. Anapita apolisi aja anakapeza ziwalo za munthu zatayidwa pamene paja, koma anapezeka kuti potaya ziwalo za munthu uja munalinso passport ya munthu amene kainali ya munthuyo, koma munali passport. Passport yo inali ya mzungu, mtsikana wina wake mzungu oti anachoka ku America anapita ku South Korea kukaphunzitsa. Amaphunzitsa English. Anthu amene amadziwa chizungu, amene amatha kuphunzitsa chizungu maiko ngati South Korea,
North Korea, Japan, China amatha kupita nkumakaphunzitsa English. Ndizinzonera kuti anthu amafuna kuphunzira chizungu kwambiri ndikantchito koti kabwino ndithu. Nde adanyamuka kupita ku apartment atafufuza kuti munthu amakhala kuti nangasi at least idea ayipeza iti passport iyo. Anapeza kumene amakhala. Anafika kutsegula chitseko kulowa mnyumba kupeza ziwalo zina mmenemo. Pamene apolisi anamba kusakasaka kuti chachitika nchani. Ndesi panatenge nthawi nangasi kana uja anadziwa kuti pomwe anakwerera taxi komanso atayang'ana CCTV ya kunyumba kwa munthu ana mzungu uja anapeza kuti panabwera mtsikana munthu omaliza kulowa mnyumbamo anayinsikana wina wake wa ku South Korea komweko koma anavala uniform komanso anamuona kuti anatuluka anabweranso maulendo angapo pamene mwini nyumbayo anakhala kuti sanatuluke. Ndi apolisi anadziwa munthu kuti amusake nangasi anamuona kale pa CCTV komanso atamfunsa taxi driver uja anachita confirm kuti munthu amene ali pa CCTV yo ndi amene anakwera chani ndi amene anakwera taxi yanga. Ndisi panatenge nthawi anampanga identify kuti munthu uja amene anatenga suitcase anali Yoo-Jung. Uja ndi Yoo anamangidwa. Anaweza kuti anamba umfufuza kuti chachitika nchani. Koyamba Uja amakana kuti siyeyo amanena ati nkhani tabodza tosiyana ali yayi munthu amene ndinakata yadi ziwalo koma ziwalozo ndize kuti ndinabereka mwana koma mwanayo wafa ndenda muduladula nkukantaya kenako iyayi atamuza kuti tayeza munthu watayidwa ndi wankulu ananena kuti yayi munthu wina anandilemba ntchito yonena kuti ndikataye ziwalozo. Mangosintha nkhani koma atamuza kuti identity ya munthu yetu kuiziwa ndipo ndi anakanika ukanaka kwake. Anapeza kuti chomwe chinachitika Uja anapanga decide kuti afuna kupha munthu. Nde anajoina app ina yake ndinganena kuti forum kuli ya anthu ambirimbiri anthu ake anali aziphunzitsa English. Aziphunzitsiwo analipo ambiri panali anthu mayina oposa 8,000. Nde basa amayang'ana ma profile osiyana kusakasaka kuti apezepo munthu oneyo kuti akhoza kumupha. Pena anazazindikira kuti azibambo ayi amaopa kuti akakhala nzibambo mwina sindikwanitsa ayi azibambo mwina ndi amphamvu kwambiri ndi anamba kuchita target azimayi. Pochita target azimayipo amayang'ana kuti kodi mzimayiyo ndi wantali ndi wamphamvu akuoneka wamphamvu ndi amafunafuna munthu amene akuoneka wa wiki ofowoka ukaoneka kuti uyu mwina ndingampanga overpower chifukwa choti iyeyo Yuyo anali wamfupi kwambiri ndese amafuna munthu onena kuti akhoza kupeza kuti wamenyana naye iye nkuvulala. Ndi pamene anabwera anafika popeza profile ya mphunzitsi wa chizungu. Nungoti mphunzitsi wa chizungu chifukwa chonena kuti sanachitidwa identify. Boma la South Korea linachita decide kuti chisampange identify. Akudziwa ndi abale ake okha kuti ndi ndani. Ziwangodziwa kuti anapha munthu koma sanachule kuti ndi ndani. Ngona ndungoti mphunzitsi wa chizungu. Koma anali mzungu wadzaka ma early 20s onera anabwera uzaphunzitsa. Nde atampeza ameneyo atampima anaona kuti uyu ndi amene ndingamukwanitse ndanampanga contact mzungu uja. Profile yake iyeyo uyo anayikonza ngati kuti iyeyo ndi ndani ndi kholo ndi afuna private teacher wa English wa mwana wake. Nde nkumpanga contact kuti ndifuna kudziphunzitsira mwana wanga yu English. Nde iyo chanata ndilikali ndi ma student okwanira. Nde iyo chanankakamira kopya ndizikulipira ndalama zambiri. Nkumukakamira iyo chakuesera kuti yayi mumakhalanso kutali ndikuona location yanu ndi yakutali ali yayi zibe vuto ine ndizimbweretsa mwana wangayo. Za location usadandaule za ndalama usadandaule ndipanga chilichonse. Mpaka nampanga convince iyo chakuvomeradi. Akuti analataka iyankhula ndi anthu mwina 50 osiyana kuli kusakasaka munthu one otaphe. Kumanena kuti ndine kholo ndifuna mundiphunzitsire mwana. Anthu ose aja amapeza takunkanira akhala chifukwa chonkanira mpaka nampeza ndani mzungu uyu anavomera kuti okay chabwino nditani ndimphunzitsa ngati muzimbweretsa nthawi yomwe kubuka siku kuti kubwera koyamba mwana wanga abwera siku lakuti mphunzitsi ujadi nkuvomera kuti okay muzandipeza address yanga ndi kumpatsa address ndikugwirizana nthawi bwinobwino. Yu nkupanga order uniform ya mwana wa sukulu. Anapanga order uniform kutenga uniform uja ndikuvala. Bena amapita amene uja watavala uniform nangasi anali wamfupi kuphoza ngati kuti azoneka ngati mwana wa sukulu ngati teenager. Basi kunyamuka apita amene kujako anagogoda chiseko mzungu uja kutsegula chiseko anangolowa adanangofika kungolowa kutseka chiseko tusa mpeni kuyamba mbaya pa khosi adanambaya mwina kupitirira ka 100 kenako kumudula-dula. Voyera anamudzidzimutsa munthu kuti samayembekezera amangoti za nthawi zonse ndimaphunzitsa ana kubwera mwana ndikuzamphunzitsa anampanga chiwembu. Nde chiwembu chake chinaopsa anthu kwambiri chifukwa chonena kuti panalibe chifukwa. Anthu umati
chimene wapangira zimenezo ndi chani. Ndi anayang'ana CCTV inamuonesa atamupha mzunguyo anatenga zovala zake nkuvala, anavula uniform yomwe anavala yona akasina onongeka ndi magazi, anavalano zovala za mphunzitsi uja. Basi nkutuluka kupita kukagula zokirinira nyumba, bleach chani anapita nkubwera. Kenako mpameneno ziwalo zina anazika msutikesi nkupanga decide kuti akazitaye. Ndi pali CCTV yomwe amaoneka akuyenda ndi sutikesiyo. Chomwe chimamvesa chisoni ndipo chimaopsa kwambiri ndi mmene amayendera, achita kuyenda monyadira ngati kuti kaya wapanga chani, ngati wapanga chinthu chake chabwino, ali basi mtima ulisi kumayenda choncho. CCTV atanyamula apopo muli ziwalo za munthu kumene amakatenga no taxi kuti akatani akamtaye. Ndezina wamvesa chisoni anthu koma sanatenge nthawi, anangoti zimene zachitika usiku wa lero. The next day ndi pamene amakamugwira, anamugwira ananama zambirimbiri. Kenako mapeto ake agogo ake atamva anapita kukachonderera, atakoko ake amangolira kuti nalakwitsa patipo kuti iweyo ngakapese kuti wapanga zimenezi, ndayesesa moyo wanga kukudani kukulera. Awangu yankhazosaziwika bwino. Kenako analemba kalata kuti yopepesa. Kenako ananena kuti yayi ineyo munthu mwanga simunali bwino, I think ndili ndi misala mental health. Ndi judge atayang'ana zimenezo anakana, ananena kuti palibe mental health apapo, misala siyenda choncho. Munthu wakhala kupanga plani mpaka na kupanga setup, kutsegula profile, nkuchita pose kumati ndine kholo, nkumaichita contact anthu osiyana mpaka na 50, mpaka na kukagula uniform, mpaka kusunga ndalama zokagulira zokirinirazo. Komanso anayang'ana search yake pa internet, anapeza kuti kwa miyezi iwiri anakhala kuyang'ana pa internet kuti kodi thupi la munthu ndikakaitaye kuti, thupi la munthu ndingatani kuti ndisagwidwe. Na kuti planning imene yoyo sizingatheke kunena kuti uli ndi misala. Munthu wa misala sapanga plani miyezi. Nde kunapemphedwa kuti iyeyo azigamulidwe chigamulidwe choti aphedwe. Koma judge ananena kuti ayi zophedwa ayi, anampasa life sentence, anampanga sentence to life in prison. Sanachitebe release dzina la munthu amene anaphedwayo, akuti kupereka ulemu kwa munthu ofayo ndi abale ake. Koma imene ndi nkhani ya Yoo-Jung, munthu ongokhala udabwitsa, munthu woopsa, munthu wamkazi. Koma palibe amene ma psychologist akhala kufuna kumuchita study. Ndi ena amanena kuti ndi munthu ongofuna kunamizira misala. Ena anapanga conclude kunena kuti zinakhala bwino kwambiri kuti anamugwira pompo, chifukwa akukhulupirira unena kuti akanakhala kuti sanamugwire nthawi imeneyo akanaphanso munthu wina. Ndi anthu ena amangokhala anthu oyipa basi, anthu oyipa popanda chifukwa. Imeneyo ndi nkhani ya Yoo-Jung. Zikomo kwambiri.